xwm muab sib ti ncaws npas txaus ntshai thiab tu siab heev. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav hais ib zaj xov ib qho xov xwm txog ntawm tus tib neeg nyob lawv mus ncaws npas no na. Nws paub tias ntawm no, rau qhov tus Hmoob nus ncaws npas ntawm no nws yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai kawg thiab uas tswj tsis tau tiag tiag li na. Ntawm no yog lawv sib tw mus ncaws npas na, tab sis tias thaum koj muaj zoo tes zoo taw lawm, koj xav ua yam twg los tau, tab sis hais tias yog txij thaum uas koj mus ncaws npas, hais yog tias hmoov tsis zoo lawm koj mus lov tes lov taw zoo li ib yam tus no lawm, txog thaum ntawd txawm tias koj yog tus yeej kawg los thaum ntawd koj yuav ua tsis tau dab tsi rau koj, pab tsis tau koj tus kheej. Thaum uas koj zoo tes zoo taw, txawm hais tias koj tsis yeej los koj tseem yuav mus ua tau ntau yam puas tsav rau pab rau koj lub neej yav tom qab. Tab sis thaum uas koj zoo li no lawm, thaum ntawd koj yuav ua zaj twg, txawm koj yuav ua yam twg, koj yuav qhwv tau koj sab ko taw tsov zoo ib yam qub los nws yuav ntev heev thiab nws yuav txuas tsis tau zoo ib yam qub lawm, thiab nws yuav tsis khov zoo ib yam thaum koj tseem muaj zoo tes zoo taw uas niam thiab txiv yug muab rau koj ntawd. Kuv hais rau nej ib tsoom me phooj ywg hais tias, txawm tias leej twg yuav kom yuav mus sib tw li cas los zoo dua yus tsis txhob mus. Txawm tias koj yuav tau ib pob nyiaj npaum li cas los koj yuav zoo dua qhov koj mus muab koj tus dag tus zog coj mus khwv xwb, tsis txhob mus nrog luag tej sib tw hais tias tsav tsheb los yog sib tw ntsuas zog los yog sib tw nqus ua yam twg, qhia hlua los yog mus yam ub yam no, yam uas ntshai tshaj plaws yus tsis txhob mus. Yus yeej muab yus tus dag tus zog coj mus khwv poob yus lub hws los yeej pab tau, khwv tau ib yam thiab. Txawm hais tias thaum koj tseem muaj dag muaj zog, koj tseem txom nyem los koj tseem yuav khwv yav tom qab koj tseem yuav muaj tau. Tab sis hais tias koj ntshaw ntshaw ib yam qhov, lawv cia sib tw koj ib nyuag pliag lawv muab li nto 20 30 lab rau koj los yog tias koj mus zoo ne, koj mus tsis zoo es koj zoo ib yam li tus no lawm ntawd, thaum ntawd leej twg yuav yog tus pab rau koj thiab yuav los txhawb nqa koj lub neej, yuav los tswj fwm rau koj lub vaj lub tsev? Kuv ua rau nej ib tsoom phooj ywg Hmoob hais tias, peb ua neej nyob, yus xav muaj yam twg, yus yuav tau muab yus tus dag tus zog coj mus pauv. Tab sis hais tias yog thaum koj pauv lawm, koj yuav pauv yam uas nws muaj tsiaj ntsis rau koj, tsis txhob mus pauv tej yam uas hais tias quab yuam rau koj tus kheej es yuav ua rau koj tam sim tau nyiaj, nws tsis zoo yooj yim na. Txij thaum luag sab nraud muab ib pob nyiaj ntau tshaj plaws rau koj lawm los koj xav hais tias nws yeej yooj yim, tiam sis qhov tseeb tias nws tsis yog yooj yim ib yam koj xav. Nws yog nyuaj kawg nkaus, twb tsis muaj leej twg mus nrog lawv sib tw lawm, lawv thiaj kom muab qhov nyiaj ntau tshaj plaws rau koj kom koj mus nrog lawv sib tw, ua kom lawv muaj ntsej muaj muag. Tab sis hais tias yog thaum zoo ne, yog tsis zoo lawm txog thaum kawg koj sab ko taw lov zoo li tus phooj ywg no, thaum ntawd koj yuav ua li cas? Thaum ntawd txawm hais tias koj yeej kiag koj zoo li no lawm los koj tau kiag pob nyiaj los nws tsis zoo li koj tej tes tej taw, tsis zoo li yav thaum ub lawm, yeej tsis zoo li qub uas thaum koj tseem nyob khaj nyob zoo es koj tes zoo tes zoo taw na. Hais rau nej ib tsoom me phooj ywg hais tias, ua neej nyob paub hnub zoo tsis paub hnub phem, paub hnub muaj tsis paub hnub pluag, paub hnub ciaj tsis paub hnub tuag na mog. Es kuv thiaj hais qhia rau nej hais tias, peb ua ib tug tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, txawm hais tias koj txom txom nyem lawm los koj tsis txhob mus nrog luag sib tw, tsis txhob mus nrog luag twv txiaj yuam pov, tsis txhob mus nrog ntaus phaib mus ub mus no, lossis nrog luag mus sib tw caij tsheb los yog tias mus sib tw ntaus tes ntaus taw na. Txawm hais tias koj yuav keej npaum li cas, muaj zog npaum li cas los nyob ntawm koj tus peev xwm es koj cia kav tsij muab koj tej dag tej zog coj mus khwv kom tau nyiaj coj los pab rau koj tsev neeg. Koj tsis txhob xav hais tias koj yuav muaj zog es koj yuav mus nrog luag sib tw ua ub ua no es kom koj pab muaj nyiaj no, tiam sis qhov tseeb nws tsis yog li ntawd na. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj zog, koj yuav tau siv koj tus nas tus zog coj mus khwv noj khwv haus kom koj lub neej vam meej caum cuav luas, thiab kom koj muaj nyiaj txiag muaj txhua yam txhua tsav tsaus nyob rau hauv koj lub neej. Lwm tus thiaj li qhuas koj hais tias koj muaj muaj zog es koj pheej mus nrog luag sib tw ua ub ua no ces luag tsuas hais koj tias koj ces tsuas muaj zog sib tw xwb, tiam sis hauv qhov tseeb tiag koj yeej tsis muaj ib qho peev xwm mus ua noj ua haus los yog mus khwv rau ntawm koj ob sab tes tau los noj xwb, koj yeej tau mus khwv khawm lawv tej dawb los noj xwb no ne. Hais tias ib tsoom phooj ywg rau nej sawv daws ua neej nyob ces koj txhob tos luag lawm nawb mog, koj yuav tau siv koj sab tes coj mus ua. Txawm tias muaj thiab pluag los tsis zoo, tsis ua luaj twg, nyob ntawm koj ob sab tes xwb koj mus ua ces koj yeej tau noj. Txawm koj yuav khwv ib pes tsawg xyoo los nws yeej muaj tau. Yog tias koj nyob tos lwm tus rub koj tes xwb ces txhob tos lawm nawb mog. Kuv tso nej tsoom phooj ywg yuav tau siv zog tiag kom peb Hmoob sib tsis caum cuag luag lwm tus. Tsis txhob cia kom peb Hmoob poob qab, vim tias peb Hmoob lub neej poob qab zuj zus lawm, tab sis ib ntus no, xab maim no, kuv saib peb Hmoob lub neej kuj zoo zuj zus lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias yav tsis ntev tom qab no peb Hmoob lub neej yuav nto, yuav muaj thiab. Txawm tias tsis nplua nuj npaum li luag lwm haiv neeg los peb Hmoob lub neej yuav zoo vam zuj zus, kom peb cov tib neeg nyob ntiaj teb no, peb tsoom Hmoob vam li xub ntab thiab coob li xub ntab vam li xub muv, kom peb muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb zoo nraug lawm tsav nraug lawm caij, kom peb yog ib tsoom haiv neeg Hmoob es peb sib los koom tes ua ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj no, kom peb sawv daws los sib los koom tes, los sib pab, sib nthuav, sib qhuab qhia, los sib rub tes, kom peb caum cuag lwm haiv neeg nawb mog. Ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg Hmoob, yog leej twg hais tias hnov pom thiab hnov txog kuv ua zaj xov xwm ntawm no lawm thov nej pab share mus rau ib tsoom phooj ywg uas lawv yuav sib tw nawb.